Ta kon por yuda desaroyá i stimulá e idioma, dus taalontwikkeling di un mucha, ku esei ta loke ku ta direkto relashoná ku disleksia. Anto paso na un mucha di un aña, 2 aña, 3, bo no por papia di disleksia, pasobra e mucha no sa lesa. Dus si no sa lesa, bo no por detektá ku e tin un problema ku lesamentu. Pero bo por detektá si delantá ku si tin un taalachterstand, esei por pone ku outomátikamente si e tin disleksia, ta problema. Pero ta komprondé? Dus esei ta esei ta e motibu ku nos a bai over na pone hopi énfasis riba esei awor aki pa pasobra nos ta traha awor aki preventief. Ja, esei ta e bedoeling, pa nos bai preventief awor aki. Disleksia ta disleksia, ta un tipo tin. Ja, e no tin diferente tipo. E tin diferente graduashon, si. Ta mesun kos ku bo tin problema ku bo no ta wak bon. Dus bo ta bisti bril. Pero bo ta bisti por ta 1, bo ta bisti 2, bo ta bisti 3. Tin hende ku ta mas malu ku otro. E mesun kos ku disleksia. Tin disleksia, pero no ta tur tin e mesun graduashon. Tin ku tin mas altu, tin ku tin mas hopi, tin ku tin nada. Òf un tiki so. Awo, e parti aki ku ta bira interesante ta ku si e mucha tin'é, pasobra bo no sa si ta bai tin'é, anto ora ku bo ta yud'é den su desaroyo di idioma, esei ta pone ku e si tin e trastorno di disleksia mes, e ta bira menos. E no ta kit'é. Disleksia no ta kita. Ni kiko nos hasi e no ta kita. Pero nos ta yud'é na manera ku e hende tin menos last di dje, menos keho, menos problema kuné, ku dado momento e no ta sinti mes ku ta disleksia. E, no, ja, mi tin'é, pero no ta un molester pa mi. Anto, esei ta e meta di nos komo organisashon. Ku nos ke pa tur hende ku si tin'é wòrdu yudá na un manera asina bon, e no ta un trastorno pa nan mas, e no ta un molester, e no ta stroba nan den nada di nan desaroyo. Esei ta e meta di nos organisashon.